رحيم كريم عظيم عليم حليم حكيم متين. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Yang berbahagia sahibul fadilah Dr. Tuan Haji Muhammad Ali bin Abdullah, yaitu Timbalan Mufti Negeri Sabah. Yang dihormati pengurusi surau di Yukio, Kampung Nunuk Sendel Putatan, yaitu Dato Haji Saharan bin Utai. Dan timbalan pengurusi surau yaitu Encik Ajmain bin Awam. Dan semua penduduk Kampung Nunuk Sendel Putatan yang serta dan yang sentiasa mengikuti siaran langsung di FB pada hari ini, pada malam ini. Alhamdulillah, saudara, tuan-tuan dan puan-puan, ibu bapak, para yang mengikuti pada malam ini melalui FB, tanyalah Ustadz biar tahu, jangan keliru. Saya mengharapkan awal tahun baru ini, yaitu Januari, walau di mana saja kita berada, semoga sentiasa dalam keadaan yang sehat dan dilindungi serta dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah. Alhamdulillah, bersyukur kita kehadrat Allah. Kita bersiaran langsung di FB pada malam ini, yaitu Tanyalah Ustadz, jangan keliru, siri yang ke-14. Yang kedua yaitu pada 14 hari bulan Januari 2022, hari Jumat, dan merupakan malam barakah penghulu hari. Majlis memulakan selamat datang Ustadz. Ya, Al-Fadhil Ustadz. Kita kembali lagi di rahab ini di malam Tanyalah Ustadz. Jadi apa kabar Ustadz, sehat? Alhamdulillah sehat Ketua Kampung. Alhamdulillah. Jadi Jadi apa kabar? Alhamdulillah. Jadi kita teruskan sajalah nih Ustadz. Pertanyaan yang pertama nih Ustadz. Kita ada masa 1 jam daripada sekarang, yaitu kita bertanya apa ini? Soalan yang kaum lelaki lah Ustaz, Ya. yaitu datangnya daripada ini kaum lelaki, yaitu soalan yang pertama lah Ustaz pada malam ini, malam Jumat, malam barakah Ustaz. Ya. Soalannya begini Ustaz, mengapa makhluk bakil Allah Subhanahu wa Ta'ala gelar makhluk bakil, dan apa yang makhluk bakil lakukan, kerjakan dan tak kerjakan? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani wa yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma wa rzuqni fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Terima kasih nih Tuan pengurusi majelis kita selaku Ketua Kampung Sendel, Encik Jaludin, pengurusi surau kita, pengurusi surau Kampung Sendel, Dato' Haji Saharan, timbalan pengurusi Encik Ajmain Awang, para hadirin yang dapat bersama-sama kita pada hari ini, muslimin dan muslimat, serta tidak lupa juga kepada para netizen yang berada di Facebook, yang berada di YouTube, yang berada di Telegram dan sebagainya. Alhamdulillah malam ini kesempatan kita untuk berjumpa kembali, bertemu untuk membincangkan beberapa persoalan yang menjadi kemusykilan di dalam masyarakat kita. Antaranya seperti mana soalan yang dikemukakan oleh Ketua Kampung tadi berkaitan dengan bakhil ini. Makhluk bakhil ini dia seringkali diulang soalan ini, saya rasa. Berapa kali? Ada 2-3 kali soalan ini diulang, yang mana untuk kita, sebelum kita menjawab persoalan tadi, perlu kita tahu apa itu bakhil. Bakhil ini ialah orang yang kedekut, orang yang dia tidak mau hartanya itu disentuh
oleh orang lain dan dia sendiri tidak mau menyentuh hartanya. Ini bakhil. Artinya dua-dua pihak ini ketua kampung. Dia tidak mau orang sentuh dia punya harta, dia sendiri pun tidak mau sentuh dia punya harta. Ini bakhil. Ini orang yang bakhil. Jadi orang yang bakhil ini dinukilkan Allah Subhanahu wa taala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa la yahsabanna alladhina yabkhaluna bima ataahumullahu min fadlihi huwa khairul lahum bal huwa syarrul lahum. Sayutawaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyamah walillahi mirasus samawati wal ardi wallahu bima ta'maluna khabir. Yang mana di dalam ayat ini Allah SWT menerangkan kepada kita bahawa janganlah orang-orang yang bakhil itu menyangka orang yang bakhil terhadap apa yang Allah SWT berikan kepada mereka itu mereka bakhil segi harta, segi duit dan sebagainya. Bakhil tidak mau berkongsi nikmat ini kepada orang lain. Jangan mereka menyangka bahawa apa yang mereka lakukan itu baik untuk mereka, tapi sebaliknya dia merupakan satu keburukan untuk orang ini, untuk orang-orang yang bersifat bakhil macam begini. Maka pada hari kiamat nanti orang yang bakhil ini Allah Subhanahu wa taala akan mengkalungkan mereka daripada kelungan api neraka. Sesungguhnya bagi Allah itu apa yang ada di langit dan apa yang ada di bumi Allah mau mewarisinya, dan Allah Subhanahu wa taala amat tahu apa yang kamu lakukan. Jadi orang yang bakhil ini ada perkara yang dia lakukan, ada perkara yang dia tidak lakukan. Seperti mana dalam soalan kita tadi. Apa perkara yang dilakukan oleh orang-orang yang bakhil ini? Nabi SAW ada bersabda, wattaqu az-zulma fa inna az-zulma dhulumatil yawmal qiyamah. Wattaqu asy-syuha fa inna asy-syuha ahlaka man kana qablakum. Hamlahum ala an safaku dima'ahum wastahallu nisa'ahum. Ini pekerjaan orang-orang yang bakhil. Dinukilkan di dalam hadis ini kata Allah Subhanahu wa taala, takutlah kamu kepada kezaliman. Sebab kezaliman itu merupakan satu kezaliman pada hari kiamat nanti. Kamu akan dituntut terhadap kezaliman yang kamu lakukan semasa hidup di dunia ini. Sebab itu dalam satu ayat, satu hadis kursi yang lain, Allah SWT mengharamkan kita untuk melakukan kezaliman. Ya ibadi fala tazalamu fa inni haramtu nafsi alla uzlimu. Fala tazalamu bainakum. Allah SWT mengharamkan untuk kita melakukan kezaliman di antara kita. Sebab Allah SWT sendiri pun mengharapkan kezaliman ke atas dirinya. Artinya di sini tentang kezaliman ini memang tidak digalakkan di dalam Islam, malah diharamkan untuk kita menzalim orang lain. Berkaitan dengan bukhul ataupun syuhu yang dinukilkan di dalam hadis ini, sesungguhnya fa'ina wattaqu asy-syuhu fa inna asy-syuhu ahlaka man kana qablakum. Takutlah kamu kepada perkara yang bakhil ini, sebab perkara yang bakhil ini telah merosakkan orang-orang yang sebelum kamu. Sebab mereka ini, orang-orang yang bakhil ini, mereka ini telah menumpahkan darah di kalangan mereka. Ini kerjaan mereka. Orang-orang yang bakhil ini menumpahkan darah di kalangan mereka. Dan mereka ini menghalalkan perempuan-perempuan mereka. Artinya perempuan-perempuan yang sepatutnya di dalam Islam tidak boleh dikawini oleh mereka, tapi mereka ini menghalalkan untuk mereka melakukan hubungan dengan mereka ini. Seperti ibu mereka, anak mereka, kakak mereka, adik mereka. Ini pekerjaan orang-orang yang bakhil. Sebab mereka bersifat bakhil, maka Allah SWT mentadbikkan, artinya menukilkan di dalam hati mereka sifat semacam itu, menyebabkan mereka melakukan perkara-perkara yang sebegini. Itu pekerjaan orang-orang yang bakhil. Yang pertama, mereka menumpahkan darah. Yang kedua, mereka menghalalkan perempuan yang tidak dihalalkan kepada mereka. Diharamkan, sebaliknya mereka menghalalkannya. Yang kedua, berkaitan dengan apa yang tidak mereka lakukan, orang-orang yang bakhil ini, Ibnu Taimiyah ada mengatakan fa innal bukhla minal kaba'ir. Sesungguhnya bakhil ini dia kata merupakan salah satu sifat yang menyebabkan dia tergolong daripada dosa-dosa yang besar atau kampung. Wa huwa man'u al-wajibat. Kenapa? Sebabkan sifat bakhil ini menghalang seorang itu untuk melakukan kewajipannya. Contohnya
Man'u zakat, dia menghalang dirinya untuk mengeluarkan zakat. Kita disuruh untuk mengeluarkan zakat, tapi dia menghalang dirinya untuk tidak mengeluarkan zakat. Sebab itu takut pada dirinya, satu sen pun nak mau keluar. Yang kedua, waslaturrahim, menghubungkan silaturahim. Kita ni disuruh untuk membantu orang yang miskin, orang yang tidak kemampuan, kita bantu dengan apa yang ada pada kita, semampunya kita. Yang ketiga, waqar'u ad-dhaif, memuliakan tetamu. Orang bakhil dia nak memuliakan tetamu. Malah dia takut orang datang ke rumahnya, ketua kampung. Ya, kenapa? Sebab takut ini diminum kopinya, dia makan kuenya, dia makan berasnya, takut habis. Ini bakhil. Yang ketiga, yang keempat, tarkul i'ta' fi nawaib. Dia tidak mau memberikan sumbangan kepada perkara-perkara yang orang berada dalam kesusahan. Contohnya macam kita sekarang ini dilanda banjir, kan orang sibuk menggerma sini, menggerma sana, memberikan sumbangan, dia tak mau. Orang yang bakhil ni takut habis dia punya harta. Ini orang yang bakhil. Dan yang kelima, di situ disebutkan wa tarkul infaq fi sabilillah. Dia meninggalkan untuk menderma di jalan Allah Subhanahu wa taala. Macam kita inilah. Orang yang bakhil mana mau ikut kita punya rencana ni. Takut dia. Minyak kereta pun dia kira daripada rumahnya di sini. Bakhil kan? Itu susah. Orang yang bakhil ni. Ini antara pekerjaan yang tidak dilakukan orang-orang yang bakhil ketua kampung. Jadi jelas kita sudah terangkan siapa dia bakhil, apa pekerjaannya dan apa yang tidak dilakukannya. Ya, ketua kampung. Terima kasih Al-Fadil Ustaz. Itulah tadi penjelasan daripada Al-Fadil. Diharap para ini yang bertanya itu dapatlah sejelas. Saya teringat wayang Piramli yaitu Haji Bakil. Tetapi Ustaz janganlah seperti Piramli Ustaz. Yeah. Kalau perempuan dibaginya, kalau lelaki ditutupnya rumahnya. Kalau boleh lah kan, yang miskin kah, yang kaya kah, kalau kita ikhlas kasih saya sedekah lah. Yeah. Inilah orang-orang kaya ini. Kalau ini jangan kira ini miskin kah, kaya kah, kalau ikhlas lah sedekah lah semua. Yeah. Orang-orang Islam. Jangan pilih kasih gitu. Jangan pilih kalau perempuan dikasihnya, yeah. Kalau lelaki ditutupnya rumahnya. Yeah. Ini wayang Piramli ini jangan diikut lah. Pengajaran. Jadi pengajaran lah itu. Jadi Ustaz tadi telah menjelaskan kalau kita bersedekah ini ikhlas kita. Janji Allah kepada kaumnya, kita tidak akan miskin selagi kita bersedekah. Ya. Kan Ustaz? Mana kasat malun min sedekah. Alhamdulillah. Tidak berkurang harta itu dengan memberikan sedekah. Alhamdulillah, pada malam ini, malam Jumat, malam berkah, sekiranya saudara-saudari ingin ini bersedekah, ini kepada kami punya ini Darul, dipersilakan. Kita akan jumpa dengan pengurus kami. Oleh itu, sekiranya ada kemampuan lah. Ya, kita Ustaz, kita balik pada soalan lelaki lagi Ustaz. Ada lagi hamba Allah yang ini yang telah lama menunggu. Kita punya soalan daripada kaum lelaki Ustaz. Soalannya begini Ustaz. Saya bukan seorang Muslim, tetapi saya seronok mendalami agama Islam. Sejak akhir-akhir ini saya menjadi keliru bila mendapati banyak sangat perbezaan pendapat. Hampir dalam semua perkara ada pendapat yang kata boleh dan sebaliknya. Bolehkah Ustaz bagi saya panduan untuk saya pahami perkara ini? Ya. Silakan. Memang kita di dalam Islam ada pendapat-pendapat ulama kita, terutamanya kita di dalam ahli sunnah wal jamaah, bukan saja perbezaan pendapat di dalam perkara-perkara ibadat, sembahyang, puasa, zakat dan sebagainya yang dipelopori oleh empat mazhab ini, Maliki, Hanafi, Syafi'i dengan Hambali. Tapi di dalam bab yang berkaitan dengan akidah juga kita kadang-kadang berbeza pendapat antara Al-Asy'ariyah dengan Al-Maturidiyah. Asy'ariyah ini lebih dipelopori pendapatnya oleh mazhab Imam Syafi'i, manakala Al-Maturidiyah lebih kepada Imam Hanafi. Begitu juga dalam bab yang berkaitan dengan tasawuf ataupun akhlak, kita juga ada Imam Al-Ghazali dengan Junaid Al-Baghdadi. Jadi setiap cabang ilmu di dalam Islam ni, ibadat dia, akidah dia dengan tasawuf dia,
tiga cabang ilmu yang besar ini, kita ada ulama-ulama yang tertentu. Tapi selagi mana kita tidak terkeluar daripada pendapat yang ulama-ulama ini, baik dalam bidang ibadat ataupun dalam bidang akidah ataupun bidang tasawuf, mana-mana pendapat mereka ini kita boleh ikut, boleh ambil kata orang kampung. Sebab itu antara cakap-cakap para tabi'in, sebagian daripada mereka mengatakan ma'ara ashabun Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhtalafu ila rahmatan min Allah. Aku tidak melihat, mereka mengatakan aku tidak melihat sahabat-sahabat Nabi ini berselisih di dalam satu-satu perkara itu yang melibatkan hukum, melainkan itu merupakan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah perkara ini disambung lagi oleh Ibnu Qudamah di dalam kitab Al-Mughni. Dia mengatakan ju'ila fi salaf hadhihi al-ummah a'immatun min al-a'lam muhida bihim qawaidul Islam wa awdaha bihim mushkilatul ahkam ittifaquhum hujjatun qati'atun wa ikhtilafuhum rahmatun wasi'atun. Dia mengatakan Ibnu Qudamah di dalam kitab Mughni tadi, dia mengatakan bahawa dijadikan di dalam kalangan umat ini satu umat yang mana mereka itu dibentangkan ataupun mereka mempunyai ilmu berkaitan dengan qawaid hukum di dalam Islam. Kita di dalam Islam ni, kalau kita belajar pengajian Islam ni, pengurus ini dia luas. Contohnya kami ada belajar qawaid fiqhiyah. Qawaid fiqhiyah ini merupakan satu kaedah-kaedah fiqh yang dinukilkan oleh para ulama. Contohnya kita dalam perkara bab ad-darurat tubihu al-mahdurat. Ad-darurat tubihu al-mahdurat di dalam kaedah fiqhiyah ini, iaitu perkara yang mudarat membolehkan kita untuk melakukan perkara yang asalnya haram di dalam Islam. Contohnya seperti makan bangkai. Makan bangkai ini di dalam Islam haram hukumnya, kecuali ikan dengan jarat, belalang. Ini dua ini tidak diharamkan kita untuk memakannya. Sebab kalau kita diharamkan untuk memakan ikan, aina, macam mana kita mau akan makan ikan hidup kita, kan? Jadi bangkai yang ikan yang sudah mati ini kita namakan bangkai, tapi dibenarkan kita di dalam Islam untuk makan. Ini halal. Tapi yang tidak halal contohnya kita binatang yang mati, contohnya ayam, kambing dan sebagainya. Jadi tapi dalam keadaan macam begini, sekiranya darurat kepada kita, kalau kita tidak makan bangkai ini menyebabkan kita mati, maka dibenarkan di dalam Islam. Itu antara kaedah fiqhiyah di dalam Islam. Jadi ini artinya kita ada kaedah-kaedah yang tertentu yang mungkin tidak ada nas daripada Al-Quran ataupun Sunnah, tapi dibenarkan kita menggunakan yang berdasarkan kepada kaedah fiqhiyah di dalam Islam ini. Ini merupakan salah satu daripada cabang pengajian di dalam Islam. Dan begitu juga dikata diterangkan kepada mereka ini masalah-masalah hukum di dalam Islam. Kita juga ada satu cabang ilmu di dalam Islam yang kita namakan usul fiqh. Usul fiqh ini merupakan satu ilmu yang mana dengannya kita dapat kenal Al-Quran bagaimana dijadikan sebagai sumber rujukan. Hadis-hadis Nabi SAW, qiyas, ijma' ulama dan sebagainya. Uruf, ra'yu ahli Madinah, istishab, yang mana benda-benda ini kalau kita lihat dia ada pengkajian bab-bab yang tertentu tentang hukum-hukum yang tertentu. Contohnya di zaman Umar bin Khattab, ayyamul majah. Ayyamul majah ini artinya hari-hari kelaparan, hari yang mana orang lapar. Kita hukum di dalam Islam, kalau seorang tu mencuri, maka dihukum dia untuk dipotong tangan kita dalam Islam. Tapi apabila seorang itu mencuri, kita tidak boleh terus menjatuhkan hukuman itu kepada dia. Melainkan kita tanya dia, panggil, kenapa kau mencuri? Kalau dia katakan saya mencuri disebabkan lapar, tidak ada duit mau makan, itu kita tidak boleh jatuhkan hukuman mencuri tangan kepada dia. Ataupun kalau dia katakan saya mencuri disebabkan anak bini saya perlukan sangat benda ini, kita tidak boleh jatuhkan hukuman kepada dia. Jadi ini merupakan satu kaedah usul fiqh di dalam Islam. Begitu juga dia kata disebabkan oleh perbezaan dan ittifaq mereka mengenai satu-satu masalah ini,
Ini menyebabkan dia kata ittifaq mereka itu merupakan satu dalil yang jelas. Dan perselisihan mereka itu bukan merupakan satu kebingungan, menjadikan bingung umat bingung, tapi ada rahmat yang luas daripada perbezaan pendapat di kalangan para ulama ini. Contohnya kita ambil bab wudu di dalam Islam. Wudu di dalam Islam ini, kalau seorang sudah mengambil air wudu di dalam mazhab Imam kita Syafi'i, sekiranya yang ambil air wudunya laki-laki, lalu dia tersentuh dengan yang bukan mahram dia, artinya ni perempuan yang tidak ada kaitan dengan dia, kan, bukan mahram dia, dia tersentuh tangan dan sebagainya tanpa lapik, di dalam mazhab Imam Syafi'i batal wudu dia. Dia menyentuh perempuan ini tanpa lapik, batal wudu di dalam mazhab Imam Syafi'i. Tetapi di dalam mazhab Imam Hanafi tidak membatalkan wudu walaupun dia menyentuh perempuan tanpa lapik, dengan syarat tidak adanya nafsu syahwat. Artinya dia menyentuh perempuan itu tidak ada nafsu syahwat di dalam diri dia. Itu mazhab Imam Hanafi. Maliki lagi terbuka. Mereka kata hatta walaupun bersentuh kulit antara laki-laki dengan perempuan dengan nafsu syahwat tidak membatalkan wudu. Kalau tidak ada perbezaan pendapat mengenai masalah wudu ini di kalangan para ulama, apa jadi kalau kita contohnya pergi ke Mekah Mukarramah untuk menunaikan umrah ataupun menunaikan haji? Kalau kita masih stay di dalam mazhab Imam Syafi'i, di sana tu orang ramai, orang kampung juta-juta orang, juta-juta orang. Jadi bila kita ke sana itu, kalau kita tersentuh dengan perempuan, kalau kita mau tawaf, sudah 6 kali tawaf, takkan kita mau gunakan ini. Susah tu, kan? Bukannya senang tu. Jadi dalam keadaan yang orang ramai macam begitu, kalau kita bersentuh kulit dengan perempuan, kita terpaksa menggunakan sama ada mazhab Hanafi atau mazhab mereka dibenarkan di dalam Islam. Selagi kita keluar daripada 4 mazhab ulama ini, okey, jalan on. Begitu juga contohnya di dalam, kalau kita ambil air wudu, sudah kita mau pergi ke masjid, tiba-tiba tangan kita ataupun kaki kita terlanggar sesuatu, keluar darah daripada tangan kita. Macam mana? Apa pendapat mazhab ulama mengenai masalah ini? Ulama Hanafi mengatakan bila keluar darah daripada anggota tubuh badan, batal wudu. Hanafi mengatakan macam itu. Artinya kalau kita time sembahyang Allahu Akbar, garuk-garuk, tiba-tiba berdarah tangan, batal wudu tu. Hanafi. Tapi Syafi'i mengatakan ini bukan merupakan perkara yang membatalkan wudu, sebab dia keluar min ghairi sabilaini. Dia keluar bukan daripada 2 jalan, qubul ataupun dubur. Jadi ini tidak membatalkan wudu, kata mazhab Imam Syafi'i. Jadi artinya situ perbezaan pendapat di kalangan ulama memberikan ruang yang jelas untuk kita, ataupun ruang yang lebih luas untuk kita melakukan satu-satu ibadat itu tanpa merasa was-was. Tanpa merasa was-was. Jadi itu merupakan rahmat. Pendapat ulama ini bukan merupakan satu yang membingungkan kita, tapi di dalam keadaan kita di Malaysia ini, kalau kita nak mau bingung, maka kita ikut mazhab Imam Syafi'i. Jangan ikut mazhab yang lain, ikut mazhab Syafi'i. Mana-mana satu mazhab yang kita merasakan, kita yakin bahawa kita ikut mazhab itu, boleh kita melakukan ibadat dengan lebih baik, ikut mazhab itu. Sebab kita ni berbeza-beza. Kebanyakan kita di negara Asia ni, kita ikut mazhab Imam Syafi'i. Tapi macam di Jordan, kami ikut mazhab Imam Hanafi. Macam di Morocco, kami ikut mazhab Imam Maliki. Perbeza. Macam di Mesir, diorang ada yang Syafi'i, ada yang Hambali. Jadi terpulang kepada kita. Selagi mana kita ikut 4 mazhab ulama ini, silakan jalan. Tapi yang penting kita tahu tentang hukum itu daripada pendapat ulama ini begini. Ya, itu ni. Ya, terima kasih. Alhamdulillah. Diharap yang bertanya itu berkenan soalan tadi itu jelaslah, dan telah pun dijelaskan oleh Al-Fadhil Ustaz, yaitu dalam kesimpulannya ini untuk yang
tidak beragama Islam lah. Sekiranya kita di dalam darurat, sekiranya kita dalam keadaan yang lapar, kita diharuskan makan saja. Kan Ustaz, kalau sekiranya kita ini mau hidup seterusnya, kita terpaksa makan dalam darurat lah kan Ustaz. Nah, itu yang bagi yang ini yang bertanya tadi itu, saya ingat bukan Islam lah Ustaz. Tetapi untuk perhatian, untuk makluman tuan-tuan kepada suami istri yang menunaikan umrah, sewaktu kita bertawaf, kita tidak ada batal air sembahyang waktu kita memegang tangan Ustaz. Betul Pak Ustaz? Saya ingat Ustaz pun ada jelaskan tadi, artinya kalau di Mekah kita bertawaf itu kita tidak batal air sembahyang, kita boleh pegang tangan, suami istri boleh pegang tangan, dengan syarat kita tidak berperesahan nafsu, kan Ustaz? Alhamdulillah. Jadi Ustaz, kita balik kepada soalan ini kaum Hawa lah Ustaz, yang baru saya terima tadi. Saya ingat agak lama sudah menunggu Ustaz. Saya dalam rencangan kita pada tahun lepas ini saya ingat ini kaum Hawa ini yang bertanya begini Ustaz, saya keguguran 2 bulan dan janin itu sangat kecil seperti duit 50 sen. Suami menguburkan di sebelah rumah saya. Sekarang kuburnya dijadikan tempat menanam sayur oleh mertua saya. Adakah boleh menanam sayur di atas kubur janin saya? Untuk pencerahan Ustaz, kaum Hawa ini Ustaz yang bertanya. Berkaitan dengan kubur ini, untuk kita tanam apa-apa jenis pokok, apa-apa jenis tumbuhan, apa-apa jenis sayur-sayuran di atas kubur ini tidak pernah dilakukan oleh Nabi SAW maupun para sahabatnya. Artinya kubur tetap dijadikan kubur, tidak dijadikan tempat untuk bercucuk tanam. Jadi benda itu tidak pernah dilakukan oleh para sahabat, para Nabi. Sepatutnya tidak dilakukan tanaman di atas kubur itu. Walaupun dia itu dikira macam janin kecil macam itu, ditanam begitu, tapi tempat itu sudah dikira sebagai kuburan. Jadi sebaiknya tidak ditanam apa-apa pun di atas kuburan tuh. Tidak payah ditanam apa-apa. Kalau kita menanam sesuatu yang mana ini benda ini tidak dilakukan oleh nabi-nabi, tidak dilakukan oleh para sahabat, para tabi'in, maka kata Nabi SAW, man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa rad. Siapa yang melakukan satu amalan yang mana kami tidak pernah melakukan amalan ini, maka dia tertolak. Jadi sebaiknya kuburan itu dijadikan kuburan, jangan ditanam apa-apa. Jangan ditanam apa-apa. Ini yang menukar kuburan itu lain, dia punya cerita. Tapi yang ini menanam sesuatu di atas kuburan, dia tidak dibenarkan oleh syarak. Syarak tidak ada ni orang kebiasaannya menanam sesuatu di atas kuburan. Hatta di tanah Arab, di Ketua Kampung, kan di tanah Arab, kuburan itu jadikan kuburan, tidak ada ditanam apa-apa. Tapi kalau anak-anak orang Arab bermain di atas kuburan, Ketua Kampung. Kalau kita di sini jarang, kita nampak kita punya anak-anak bermain di atas kuburan, sebab takut macam-macam kita, keteguran dan sebagainya. Kan? Kalau anak-anak orang Arab berlari-lari, bermain lagi di atas kuburan, Ketua Kampung. Kuburan orang merupakan satu kuburan yang luas, tapi tidak ditanam apa-apa, tidak ditanam pokok, tidak ditanam tumbuh-tumbuhan, dia kosong begitu saja. Alhamdulillah Ustaz. Begitulah tadi penjelasan daripada Ustaz tadi yang bertanya tuh, diharap dapat disiaran lah. Kalau boleh janganlah tanam macam-macam tuh di tempat tuh, nanti dibagi salam pula nanti. Assalamualaikum. Itu jawab Ustaz. Kalau boleh janganlah ditanam-tanam apa-apa sana tuh Ustaz. Jadi saya teruskan jadi ini soalan kaum Hawa, yaitu saya terus tanya aja lah Ustaz. Diharap ini yang bertanya ini ada di siaran lah pada malam ini. Soalannya Ustaz, adakah air kencing bayi adalah najis? Bayi kan belum makan makanan dan cuma minum susu. Mohon pencerahan Ustaz. Ulama berbeza pendapat mengenai air kencing ini. Air kencing anak-anak yang berumur di bawah 2 tahun. Bagi mazhab Imam Hanafi dengan mazhab Imam Maliki,
diorang menghukum anak-anak yang berumur 2 tahun dan ke bawah, sama ada laki-laki dan perempuan. Kalau diorang kencing, bekas kencing itu mesti dibasuh. Hanafi dengan Maliki kata Ustaz. Hanafi dan Maliki berpendapat bahawa anak-anak yang berumur 2 tahun sekiranya mereka kencing mereka itu mesti dibasuh. Tidak cukup dengan dilap, macam bahasa kita dilap, tidak cukup dengan dilap macam itu. Tapi bagi mazhab Imam Syafi'i dan mazhab Imam Hanbali, dia membezakan antara kencing anak laki-laki dan kencing anak perempuan. Kencing anak laki-laki lain, kencing anak perempuan lain. Syafi'i dengan Hanbali. Dia berdasarkan kepada hadis yang dinukilkan oleh Abu Dawud dengan Tirmizi. Dia kata, yukhsanu min baul al-jariyah wa yurashu min baul al-ghulam. Artinya kalau kencing anak perempuan dibasuh. Kalau kencing anak laki-laki cuma dipercikkan air. Kita ambil air, contohnya kita percik saja begitu. Memadai perbuatan itu. Sebab dia berdasarkan kepada perbuatan Nabi SAW. Ummu Qais membawa anaknya kepada Nabi SAW. Annaha atat bi ibnin laha saghirun lam ya'kul ta'am ila Nabi SAW. فأجلسه النبي صلى الله عليه وسلم في هجره فبال على ثوبه فدعا بماء فنضحه ولم يغسله. Yang mana di dalam hadis ni dia mengatakan bahawa Ummu Qais ni membawa anaknya laki-laki yang kecil kepada Nabi SAW, yang mana anak ini belum makan sesuatu. Dia bawa kepada Nabi SAW, dan Nabi SAW dudukkan di atas dia punya paha. Anak ni kencing. Bila anak ni kencing, Nabi SAW meminta air. Nabi SAW cuma memercik dia begini. Fanadahahu artinya memercik. Dia tidak cuci. Walam yaghsilhu. Nabi SAW tidak membasuhnya. Menunjukkan kepada kita di situ, kalau kencing anak laki-laki yang belum makan sesuatu, cuma minum air susu ibunya, maka kencing itu cuma dipercikkan. Boleh faham kan masyarakat yang maksud saya dipercikkan macam mana? Bukan dibasuh, bukan diambil macam ni kain, diambil dibasuh, siam air, dibasuh, tidak. Cuma simba disimba aja ni kata orang macam ni. Itu kencing bagi anak laki-laki. Kenapa Syafi'i dengan Hanbali membezakan kencing anak laki-laki dengan kencing anak perempuan? Sebab berdasarkan kepada kajian satu universiti di Iraq, dia mendapati bahawa kencing anak perempuan ini bakteria lebih banyak daripada kencing anak laki-laki. Kalau diikut berdasarkan kepada bidang mikroskop, dikata kencing anak perempuan yang umurnya 3 tahun dan 3 bulan dan ke bawah, jumlah bakteria yang terdapat di situ ialah 13.8. Berbanding dengan anak laki-laki cuma 6.8. Jadi artinya seolah-olah dia 2 kali ganda bakteria itu. Sebab itulah Syafi'i dengan Hanbali mengatakan bahawa kalau kencing anak laki-laki maka cuma dipercikkan, tapi kalau kencing anak perempuan mesti dicuci. Bukan saja di budak-budak yang di ketua kampung, orang tua pun sepatutnya kita kena bersihkan di ketua kampung. Ada orang minta maksud kan kencing tidak bersih. Bila kencing aja sekadar disiram macam gitu. Tidak disiram betul-betul kan orang. Jangan minta maksud, jangan diikut macam yang orang yang bukan Islam, orang membersihkan kencing itu dengan tisu itu. Tisu itu tidak dibenarkan kita dalam Islam. Sebab itu di dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Ad-Dar Qutni, dia mengatakan istanzihu minal bawl fa inna amata azabul qabr minhu. Bersihkan diri kamu daripada kencing, kencing itu. Sebab kebanyakan umumnya siksaan adab kubur ini daripada kencing. Jadi kena bersihkan. Bukan saja kencing budak-budak, tapi juga kencing orang tua ini kata Allah. Ya.
Alhamdulillah Ustaz, kita pun sudah setengah jam daripada sekarang. Jadi untuk pada malam ini kita terima kasih sekali lagi lah Ustaz. Ya. Sekurang-kurangnya yang bertanya tadi itu dapatlah yang penjelasan daripada Ustaz berkenaan dengan kebersihan. Kita sentiasa mencari kebersihan lah. Dalam Islam pun kebersihan itu digalakkan Ustaz. Apalagi kalau kita mau mengerjakan sembahyang, kita hendaklah dalam keadaan yang bersih. Jadi oleh itu yang bertanya itu jelaslah pada malam ini terima kasih banyak lah kepada yang bertanya itu. Jadi saya beri laluan kepada pihak penganjur untuk memberi iklan untuk Ustaz Parehan sekalian Ustaz. Silakan. Kami ini aman damai. Terima kasih banyak Ustaz. Jadi Ustaz, kita balik pada soalan lelaki lah Ustaz. Yang soalan ini didatangi daripada kaum lelaki, yaitu soalannya Ustaz, bolehkah nikah dengan ibu tiri yang sudah diceraikan bapak kandung, ataupun jika bapak kandung meninggal? Ulang kisah. Ustaz, bolehkah nikah dengan ibu tiri yang sudah diceraikan oleh bapak kandung, ataupun jika bapak kandung sudah meninggal? Ya. Ini perkara ini merupakan satu perkara yang diamalkan oleh masyarakat jahiliyah dulu. Kalau bapak orang meninggalkan istri, bapak orang meninggal dunia, lalu dia ada istri, istrinya itu pula cantik, maka dikawini oleh anak orang. Ataupun istri bapak orang menceraikan istri itu, maka dikawini oleh si anak. Kita di dalam Islam tidak dibenarkan untuk melakukan demikian, ya, berdasarkan kepada ayat yang ke-22, Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa la tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa innahu kana fahsyatan wa sa'a sabila. Karena di dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menerangkan kepada kita bahwa jangan kamu nikah perempuan-perempuan yang telah dinikahi oleh bapak kamu. Artinya kalau waktu perempuan itu kawin dengan bapak kita, dia bukan mama kita, ya betul. Kita panggil mama tiri. Mama tiri. Jadi mama tiri kita ini bila sudah diceraikan oleh bapak kita, nanti kita nak dikawin. Dilarang dalam Islam untuk kita kawin kepada dia. Innahu kana fahisyatun. Ini merupakan perkara yang keji wa maqta, dan perkara yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala
Wasa'a sabila merupakan jalan yang buruk. Sebab ini mungkin walaupun dia cuma memateri kita, tapi kita mungkin ada terjaga kepada kita, kan menyiapkan makanan kita, memberikan kita makanan dan sebagainya, kan. Jadi perempuan-perempuan yang telah memberikan khidmat bukan saja kepada bapa kita, tapi kepada kita, tergambar kita untuk mengawini dia, kan. Jadi perkara semacam ini dilarang di dalam Islam. Sebab perempuan ini merupakan seorang perempuan yang telah memberikan khidmat kepada kita, maka haram hukumnya untuk kita menikahi mereka. Ini merupakan perbuatan orang-orang yang dahulu. Yang dahulu orang melakukan perkara demikian. Walau macam mana pun mama diri kita itu cantik, tetap tidak boleh kita kahwini. Kalau mau kahwin aja makanya kata aku. Kan banyak perempuan. Syukur alhamdulillah Ustaz. Terima kasih Ustaz. Apa ini yang telah dijelaskan oleh Ustaz tadi itu hukumnya haram. Jadi tidak payahlah. Ustaz pun ada menyatakan carilah perempuan lain yang boleh membahagiakan. Jadi Ustaz, saya teruskan saja ini mungkin soalan ini yang daripada kaum lelaki lah Ustaz, saya terus silakan Ustaz kan. Saya bukan Muslim dan sangat tertarik hati dengan agama Islam dan mau memeluk Islam. Masalahnya adalah istri saya tidak memeluk Islam. Kalau saya buat keputusan juga mau memeluk Islam, apa jadi dengan rumah tangga saya? Adakah saya mesti ceraikan istri saya? Dan kalau tidak bercerai, apa status rumah tangga saya? Adakah saya tidak boleh sentuh istri saya? Panjang Ustaz ini soalan ini. Iya. Mau ulang balik kan Ustaz? Oke, Ustaz, saya ulangi balik soalan ini Ustaz. Saya bukan Muslim dan sangat tertarik hati dengan agama Islam dan mau memeluk Islam. Masalahnya istri saya tidak mau memeluk Islam Muslim. Kalau saya buat keputusan juga mau memeluk Islam, apa jadi dengan rumah tangga saya? Adakah saya mesti ceraikan istri saya? Dan kalau tidak bercerai, apa status rumah tangga saya? Adakah saya tidak boleh sentuh istri saya? Ya. Ini ketua kampung asalnya contohnya macam ini, laki-laki non-Muslim, perempuan pun non-Muslim, dua-dua non-Muslim. Jadi sekarang ini si laki-laki ini dia ingin memeluk Islam. Bila dia ingin memeluk Islam, apa jadi kepada dia punya istri? Termasuklah anak-anak dia, kan? Sekarang begini, ulama berbeza pendapat mengenai masalah ini. Kita lihat dulu pendapat ulama. Macam mana pendapat ulama mengenai masalah ini? Di dalam mazhab Imam Syafi'i dan mazhab Imam Hanbali, dia katakan kalau si laki-laki salah seorang daripada mereka yang memeluk agama Islam, sama ada suami ataupun istri memeluk agama Islam, dia bagikan kepada dua bahagian. Yang pertama, qabla dukhul. Qabla dukhul ini artinya sebelum dia bercampur dengan istri dia. Faham tak? Boleh faham tak? Sebelum bercampur dengan istri dia itu artinya sebelum kikuk-kikuk lah. Ini yang pertama. Kalau berlaku macam begini, sebelum bercampur dengan istri dia, otomatik orang berpisah. Tidak ada perceraian di situ. Tidak maksudnya tidak berlaku talak di situ antara suami dengan istri. Berpisah saja. Memang wajib dipisahkan di dalam Islam. Kalau salah seorang daripada yang memeluk agama Islam, itu sebelum bercampur. Kalau sudah bercampur antara laki-laki dan perempuan ini, sudah bercampur tadi, Imam Syafi'i dan Imam Hanbali mengatakan ini kita akan lihat kepada iddah perempuan itu. Kalau iddah itu talak bagi kita 3 kali suci, salah satu quru, 3 kali suci. Jadi kalau suami masuk Islam ataupun istri masuk Islam, sama dua keadaannya, kedua-dua. Diorang kena tunggu istri tadi sampai 3 kali suci. Artinya dalam keadaan macam begitu, si suami tidak boleh menggauli istri dia, dibiarkan, tidak boleh digauli. Sebab dia sudah Islam. Ataupun
Si istri yang Islam, yang dia bukan Islam, tetap dia tidak menggoli, tidak boleh menggoli istri sebab orang sudah berbeza agama. Jadi yang dalam keadaan macam ini, orang tunggu iddah si perempuan tadi 3 kali suci. Kalau dalam keadaan iddah perempuan itu belum habis, kalau contohnya suami masuk Islam, si istri iddah dia belum habis, dia masuk Islam, dia punya perkahwinan itu tetap berjalan. Artinya tidak payah akad nikah dan mahar yang baru. Jalan jalan. Seperti mana Nabi SAW meneruskan perkahwinan Zainab dengan suaminya. Zainab sudah masuk Islam, istrinya setahun kemudian baru masuk Islam. Bila dia masuk Islam, Nabi SAW tidak menjalankan akad nikah, tidak suruh suami si Zainab ni untuk bayar mahar, nada. Terus saja macam gitu. Tapi sekiranya habis iddah, si perempuan belum masuk Islam, berpisah, otomatik berpisah. Otomatik berpisah. Sekiranya laki-laki masuk Islam, perempuan belum masuk Islam, habis dia punya iddah 3 kali suci, tidak juga dia masuk Islam, berpisah, otomatik berpisah. Ini kita bicarakan hal suami istri dulu. Ini mazhab Imam Syafi'i dan mazhab Imam Hambali. Dia pisahkan, kata Ustaz, sebelum bercampur dan sesudah bercampur. Dalam mazhab Imam Maliki, kalau laki-laki yang masuk Islam, perempuan tidak masuk Islam, kita bagi perempuan itu tempoh masa untuk dia masuk Islam. Kalau juga dia tidak mau masuk Islam, itu perempuan, tidak juga dia mau masuk Islam, sedangkan suaminya sudah Islam, otomatik berpisah tanpa tunggu habisnya iddah perempuan. Ini Maliki. Maliki dia tidak tunggu iddah perempuan itu habis 3 kali suci. Dikemukakan saja Islam kepada perempuan itu. Perempuan itu menolak, dia nak mau masuk Islam, terpisah otomatik antara durang. Artinya, durang itu bukan tidak dianggap sebagai suami istri, sudah terpisah dalam Islam. Yang ketiga, mazhab Imam Hanafi. Imam Hanafi mengatakan jika salah seorang daripada mereka masuk Islam, sama ada suami ataupun istri masuk Islam, kan perkara ini diangkat pergi qadhi. Diangkat pergi qadhi. Qadhi yang akan memisahkan antara mereka berdua. Kalau contohnya si suami masuk Islam, si istri disuruh untuk masuk Islam. Tidak mau masuk Islam, qadhi akan memutuskan. Pisahlah dua-dua. Kamu tidak boleh tinggal, kata qadhi, kamu tidak boleh tinggal di rumah yang sama. Kamu kena berpisah. Kenapa pisah tu? Tapi selagi mana qadhi tidak memutuskan untuk mereka berpisah, selagi itu mereka boleh bersama. Ini mazhab Imam Hanafi. Hanafi macam begitu. Dia lebih menggantungkan perkara ini kepada qadhi. Jadi dalam keadaan ini, yang tadi yang kita punya netizen yang bertanya ini, saya rasa bagus dia ikut mazhab Imam Syafi'i. Imam Syafi'i mengatakan bahawa sekiranya sudah berlaku pergaulan antara suami dan istri itu, maka ditunggu iddah si istri. Sampai habis iddah si istri, dia tidak juga masuk Islam, otomatik berpisah. Dia bukan ceraikan dia punya istri, berpisah otomatik. Otomatik terpisah antara dua orang. Jadi berkaitan dengan anak-anak, sekiranya anak-anak berada di bawah umur, berada di bawah umur, kan terpulang kepada perbincangan antara mereka berdua ini. Tapi sebaiknya dibawa oleh si suami lah kepada Islam. Boleh ditarik anak ini kepada Islam. Kalau anak itu sudah mencapai umur akil balik, dorang diberikan pilihan untuk memilih. Diberikan pilihan untuk memilih. Semana kamu ikut mama kamu ikut bapa kamu. Terpulang semua. Jadi itu berkaitan dengan hubungan tadi suami isteri, macam mana pendapat ulama, kemudian berkaitan dengan ini anak-anak itu pun macam mana. Jadi sebaiknya dalam keadaan macam itu, ujuklah isteri itu untuk memeluk agama Islam sebelum habis iddah dia. Kalau habis iddah, artinya otomatik terpisah. Islam tidak membenarkan mereka untuk bercampur ataupun bergaul sebagai suami istri ini. Tidak dibenarkan di dalam Islam. Ya. Alhamdulillah Ustaz, terima kasih banyak Ustaz. Saya kira jelaslah
yang bertanya tadi itu jangan keliru lah. Kalau ini yang paling penting sekarang nih, kita suami istri bincang dulu. Ini pikirkan anak kita, sama ada masih kecil ataupun besar kan, kita pikirlah betul-betul arah mana anak mau pergi, sama ada Islam kah ataupun di sebaliknya kan, kita kena bincang dulu. Jadi Islam itu mudah. Ini orang bilang kita kena bincang dulu suami istri, sebab kita tidak terjadi di Islam ini memaksa-paksa, ya Ustaz. Kan, jadi beginilah kalau dia bilang, saya mau masuk kau tidak mau. Jadi kita kena bincanglah sehabis-habisnya. Sebab ini kita ada pihak-pihak tertentu yang lebih arif lah untuk mengatur di agama Islam. Ustaz, jadi begini Ustaz, kita lebih kurang 15 menit lagi daripada ini kita punya pada malam ini. Saya terus ya soalan daripada kaum hawa Ustaz. Kita lebih kurang 15 menit lagi kita ini. Soalan yang seterusnya yaitu Ustaz, untuk suami saya tidak bekerja, tidak sholat, dan tidak memenuhi keperluan anak-anak, tetapi istri saya bekerja. Bolehkah istri minta cerai dengan niat istri mencari suami yang tahu agama? Artinya si istri mau minta cerai dengan suaminya, kan? Dengan tujuan mungkin mencari suami yang lebih baik daripada suami yang lama, kan? Tidak bekerja. Dalam keadaan yang semacam begini, perempuan itu dia tidak boleh minta cerai kepada suami dia. Harus kita tekan bahawa perempuan tidak boleh minta cerai sama suami. Di dalam satu hadis yang sahih, Nabi SAW, ayyuhuma imra'atun sa'alat zawjuha at-talaq fa haramun 'alaiha raqihatul jannah. Nah, itu harus dipaham hadis. Dan Nabi SAW, mana-mana perempuan yang meminta cerai kepada suaminya, maka diharam ke atasnya untuk mencium bau syurga. Jangan surga dikatakan apa? Mencium bau syurga diharamkan kepada perempuan. Pintu pun tutup. Ya, pintu tutup. Close ini kata orang. Jadi apa yang boleh perempuan gunakan dalam keadaan yang semacam begini, dalam keadaan suami yang macam ni tidak begitu bertanggung jawab dan sebagainya, kan? Sebab tu juga ni ketua kampung Ustaz minta maaf juga. Ustaz ulang lagi cakap Ustaz yang dulu tu, kata Ustaz, kita ni kalau mau kahwin tu pikir-pikir apa, kan? Bukan jangan ikut kita punya, orang kata ikut hawa nafsu saja. Yang mau kahwin macam gitu. Perkahwinan ini bukan sesuatu yang mudah di dalam Islam. Dia memerlukan tanggung jawab, memerlukan kita ini sama-sama melayari kehidupan ini dengan penuh, orang kata ada hak masing-masing. Kita kena faham itu di dalam Islam. Jangan kita kahwin-kahwin sembarangan saja macam itu. Jadi sebab itulah kalau perempuan, tapi kalaulah contohnya sudah berlaku macam itu di peringkat permulaan, laki-lakinya nampak baik, tapi sudah kahwin jadi lain pula, kan? Ada yang macam itu. Jadi ada dua senjata yang boleh digunakan oleh perempuan dalam masalah ini. Ada dua senjata, iaitulah fasakh dan khulu. Fasakh apa dia, khulu apa dia di dalam Islam. Ini merupakan dua senjata yang boleh digunakan oleh perempuan untuk memisahkan diri dia daripada suami dia. Apa itu fasakh? Fasakh ialah dia kata tafriq min qabl al-qadi bina'an ala talab az-zawja fi halati ad-darar aw al-ghaiba aw al-'aib. Dia kata لأن رفع ضرر في هذه الآلات لا يتأتى إلى بإنهاء العلاقة الزوجية من غير رجع عند المالكية والحنفي. Dia kata fasakh itu ialah perpisaan yang dilakukan oleh hakim ataupun oleh qadi berdasarkan kepada apa yang diminta oleh si istri. Artinya istri mengadu kepada qadi, dia ingin berpisah dengan suami dia. Kenapa? Disebabkan ada kemudaratan di dalam perkawinan dia, ataupun contohnya suami dia tidak pandai balik ke rumah, asik di luar, dia tidak pandai balik ke rumah, tidak pandai bertanggung jawab, kan?
ataupun ini ada keaiban yang tertentu yang dia tidak boleh elakkan. Jadi dalam keadaan yang memudaratkan macam begini, tidak ada jalan penyelesaian yang baik, ialah tidak ada jalan penyelesaian yang terbaik yang dapat dia lakukan, melainkan dia berpisah dengan suami dia. Apabila ini berlaku, artinya fasakh, yang mana hakim yang memutuskan untuk dipisahkan antara suami dan isteri. Untuk dipisahkan ini bukan talak. Harus kita faham, ini bukan talak. Artinya talak suami yang dia pegang kepada isteri itu masih 3 talak. Ini bukan talak. Bila si hakim memutuskan untuk memisahkan antara suami dan isteri, terpisahlah mereka, kecuali mereka kahwin balik, ada 3 talak untuk si suami ini. Dia tetap pegang 3 talak. Tapi ini dipisahkan oleh hakim. Maka dalam keadaan ini, apabila hakim sudah memutuskan untuk memisahkan mereka ini atas permintaan daripada isteri, disebabkan oleh keadaan yang tertentu, maka ini dikira sebagai bainuna bainatus sughra. Apa pula itu bainuna bainatus sughra? Ini. Dan kita di dalam hal talak ni dia ada 3 ni pengurusi. Satu kita namakan ini ar-raj'iyah. Iddatul raj'iyah ini artinya yang mana dalam keadaan iddah si suami boleh balik kepada isteri. Yang kedua kita namakan bainuna bainatus sughra, al-ba'in bainatus sughra. Al-ba'in bainatus sughra ini tempoh dia 3 kali untuk si suami balik kepada si isteri. Tempoh dia 3 kali untuk si suami ini boleh balik kepada si isteri. Tapi antara orang sudah terpisah. Kalau orang mau balik, mesti dengan mahar dan akad nikah yang baru. Itu yang kita namakan bainatus sughra, al-ba'in bainatus sughra. Sekiranya suami ingin balik kepada isteri, mesti dengan akad dan nikah yang mesti dengan akad dan mahar kawin yang baru. Mesti dibayar oleh si suami kepada si isteri. Itu pun kalau si isteri mau balik. Kalau tidak nak balik, putih mata saja. Kan? Ya, jadi dalam keadaan tadi itu, bila si isteri minta fasakh, kami memutuskan antara mereka berdua, kan si suami tidak boleh buat apa-apa. Sebab hakim yang memutuskan. Sudah putus. Yang kedua, khulu'. Khulu' ni apa dia? At-talaq 'ala al-mal. La'anna az-zawja la tadfa' al-mal illa litafdad dia nafsaha 'an az-zawj. Iaitu talak dengan menggunakan duit. Bila si isteri angkat perkara itu kepada hakim agama syariah, kata si suami, si hakim panggil si suami, okey, sekarang isteri kau minta khulu' ni, kan, jadi macam mana? Dia kata, okey, kata suami, boleh aku pisah dengan isteri kau, tapi bayarlah. Bayar. Berapa kau minta? Dia kata 5,000. Apa itu oleh si suami untuk orang berpisah. Ini yang dinamakan perpisaan di atas hak, dinamakan di dalam Islam sebagai khulu'. Sebab si isteri tidak membayar duit itu, melainkan untuk memisahkan dirinya dengan suami dia. Tadi fasakh tidak ada duit, tidak ada apa-apa. Tapi ini yang khulu' ini dengan duit. Tidak, suami tidak mau melepaskan isterinya, melainkan isteri bayar dulu. Ini sudah banyak aku belanja sama kau, kan? Ini tiba-tiba kau minta berpisah sama aku, kau bayarlah kau, kan? Kalau dia minta sekadar 5,000, okey. Tapi kalau dia minta 20,000, ini dah kepala juga isteri itu. Di mana mencari duit 20,000 itu kata orang? Kan? Tapi ini keadaannya macam begini. Kalau suami kadang-kadang dia tidak memutuskan, dia sengaja mengasihkan tinggi kepada suami isterinya untuk membayar, ya si isteri ini kasihan. Jadi dalam keadaan macam begini, si isteri mesti membayar jumlah duit yang diminta di suami, baru hakim akan memutuskan antara mereka berdua. Yang ini juga termasuk di dalam al-ba'in bainatus sughra. Artinya si suami tidak boleh balik nanti kepada isterinya, melainkan dia bayar mahar dan akad baru. Jadi dalam keadaan macam begini, ni pengurusi, kan,
keadaan si istri tadi, kalau dia ingin berpisah dengan si suami, jangan minta cerai. Sebab kalau dia minta cerai akan menyebabkan dia tidak akan mencium bau syurga berdasarkan kepada hadis tadi, fa haramun 'alaiha raihatul jannah. Dia haramkan baginya ini wangi syurga. Sebaliknya dia buat kaedah yang kita terangkan, yaitu fasaq dengan khulu untuk memisahkan diri dia dengan suaminya. Ya. Ya, Alhamdulillah, begitulah tadi Ustaz penjelasan daripada Al-Fadil Ustaz. Ini tapi ini kalau jangan ini apa nama perempuan guna salah guna pula ni. Dia kata ni ada Ustaz ni bagi rusak, kan dia salah guna pula. Ini harap-harap dan salah guna lah. Ya, yang pertanyaan ini dapat pada ini menjelaskan daripada Ustaz. Ya. Kalaupun kita ni rumah tangga ni kan, kita jual laki miskin juga kan Ustaz. Janganlah pintu surga akan tutup. Ya. Sekiranya lah kalaupun ini jodoh kita nih, yang penting sekarang nih anak-anak ini kalaupun suami tidak agama, pelan-pelan lah yang mengajar tuh. Sebab kita punya rezeki ini, kalau kita ada rezeki mungkin anak. Kalaupun rezeki suami pun tiada, mungkin anak yang memberi rezeki kepada kita akan datang. Cuma banyakkan berdoa sajalah. Kalaupun kita istri yang mau bercerai itu kan Ustaz, haram kan Ustaz, digalakkanlah Ustaz. Jadi pintu surga pun tutup semua. Jadi oleh itu diharap dapatlah penjelasan daripada kita mendengar daripada Ustaz Al-Fazil tadi. Jadi kita balik lagi soalan yang merupakan soalan yang terakhir Ustaz, daripada kaum Hawa juga lah Ustaz. Saya adalah perempuan yang sudah bernikah pada bulan Julai lalu dengan seorang lelaki dari sempurna secara nikah siri. Ustaz, alasan nikah siri kerana bapak saya sakit tenat dan tidak lama dia meninggal. Saya merancang akan nikah rasmi secara undang-undang dengan suami pada tanggal 18 Desember ini. Tapi ada masalah pada uang adatnya. Saya tidak tahu wajibnya ini atau tidak. Pihak suami tidak mampu memberikannya karena ada masalah. Karena itu ibu saya menyuruh saya jangan menikah dan nikah siri itu tidak sah. Dan katanya saya belum bernikah karena belum nikah resmi secara undang-undang. Ibu suruh saya bercerai. Apa yang harus saya lakukan selama saya nikah siri itu dan bergaul dengan suami? Adakah itu zina? Panjang Ustaz soalan ini. Ya. Ulang lagi Ustaz. Ya. Ini Ustaz, saya ulang di soalan Ustaz. Saya adalah perempuan yang sudah bernikah pada bulan Julai lalu dengan seorang lelaki dari sempurna secara nikah siri. Alasan nikah siri karena bapak saya sakit tenat dan tidak lama dia meninggal. Saya merancang akan nikah resmi secara undang-undang dengan suami pada tanggal 18 Desember ini. Tapi ada masalah pada uang adatnya. Saya tidak tahu wajibnya ini atau tidak. Pihak suami tidak mampu memberikannya karena ada masalah. Karena itu ibu saya menyuruh saya jangan menikah dan nikah siri itu tidak sah. Dan katanya lagi saya belum bernikah karena belum nikah resmi secara undang-undang. Ibu suruh saya bercerai. Apakah yang harus saya lakukan selama saya nikah siri itu dan bergaul dengan suami? Adakah itu zina? Ya. Siri panjang ini. Ini masalahnya yang kita sudah bincangkan hari itu tentang nikah siri ini. Kita namakan macam nikah kampung bagi kita, teman. Nikah kampung ini dia tetap sah segi sudut Islam. Islam dia tetap sah sebab dia kalau dia mencukupi rukun nikah di situ, artinya pengantin laki-laki ada, pengantin perempuan ada, dua orang saksi ada, wali ada, kan ijab dan kabul berlaku, ijab dan kabul berlaku, tidak masalah. Perkawinan itu tetap dikira sah di sudut Islam. Cuma saja masalahnya pendaftaran. Kalau dulu zaman-zaman dulu mungkin tidak perlu pendaftaran, tapi sekarang kita ini perlukan
pendaftaran supaya anak yang lahir nanti boleh dapat ini surat beranak. Kalau tidak didaftarkan perkawinan itu menyebabkan anak yang lain nanti sukar untuk mendapat surat beranak. Jadi sekarang perempuan itu punya nikah dikira sah. Tidak ada masalah dia punya perkawinan, dikira sah di segi Islam selagi dia mencukupi syarat tadi, syarat rukun nikah dan syarat-syarat yang lain yang ditetapkan di dalam Islam. Artinya ketika berlakunya akad atau ijab kabul antara laki-laki perempuan itu, salah seorang daripada mereka tidak dipaksa dan sebagainya. Artinya dengan kerebahan, artinya itu okey, tidak ada masalah. Ataupun contohnya salah seorang daripada mereka tidak faham apa yang dicakapkan itu boleh menyebabkan menikah itu juga tidak sah. Tapi sekali lagi perkara-perkara yang macam begitu dipahami oleh kedua pihak dan paksaan, okey, nikah tadi dikira sah di dalam Islam dan dia tidak dikira zina dengan dia punya suami itu. Sekarang masalahnya ialah duit adat ini. Duit adat di dalam Islam. Di dalam Islam dia tidak ada duit adat ini. Pernah juga Ustaz dipanggil untuk ini mau menikahkan orang, tapi masalahnya ada duit adat nih. Macam-macam orang minta ini ketua kampung, ada minta ini apa nama? Tidak ingat Ustaz, minta macam ini duit adat untuk macam orang kata untuk beli katil lah, untuk beli lembu lah dan sebagainya. Dan ini duit adat ini sesuatu yang tidak ada di dalam Islam. Perlu kita ingat bahawa sesuatu yang tidak ada di dalam Islam, tapi kalau dia tidak bercanggah dengan Islam mengakuinya, tidak ada masalah. Tapi kalau duit adat itu contohnya memperatkan kepada suami, menyebabkan mereka tidak boleh kahwin, jadi kita elga, artinya kita fikir, kita buang. Tidak payahlah kita pakai duit adat ini. Cuma kebanyakan kita berlaku ini di Sabah ini. Sebab kita ini bangsa. Ada Kidung, ada Murut, ada Bugis, ada Suluk, ada Dusun, ada Kedazan, ada Sungai, ada Bajau. Banyak bangsa kita. Jadi dengan adat dia masing-masing. Yang ini mau ini, yang ini mau itu, yang ini mau. Jadi perkara-perkara ini tidak ada di dalam Islam. Yang ada kita memberikan mahar kepada seorang perempuan berdasarkan kepada firman Allah Subhanahu wa taala, wa atun nisa sadaqatuhunna nihla. Berikan perempuan itu mereka punya mahar kawin. Disuruh kita di dalam Islam untuk memberikan mahar kawin kepada perempuan itu. Sebab itu wajib di dalam Islam. Sebab itulah di dalam hadis Nabi SAW mengatakan, innar rajula yajib alaihi daf'u sadaq ila al-mar'ati hatman wa an yakuna tayyibun nafs. Sesungguhnya seorang laki-laki itu wajib bagi dia untuk membayar mahar kepada seorang perempuan. Wajib itu dikatakan. Dan hendaklah dia berbaik sangka. Sebab yang mahar perempuan ini, bila orang sudah kahwin pun, laki-laki tidak boleh minta balik mahar. Ini hak si isteri. Yang aku bagi kau 500. Mari balikin duit tu. Tidak boleh. Ini hak perempuan. Ini hak perempuan. Kecuali perempuan itu tidak mau bagi, tidak apalah. Tapi dia hak dia kena, tidak boleh. Kena dia ambil sendiri.
Itu dia punya hak perempuannya. Jadi yang ada di dalam Islam mahar itu saja. Kenapa ada mahar di dalam Islam? Ialah sebab ini perempuan nanti terpaksa dia berkorban banyak untuk suami dia. Jadi itulah mahar itu sebagai ini orang kata. Kalau kita bagi sekadar 200-300 tidak memadai itu. Adalah pengorbanan istri kita nanti kepada kita. Macam-macam dia melahirkan anak kita. Dia juga bersusah payah menjaga anak kita. Malam kadang-kadang tidak bertidur. Jadi banyak kesusahan yang terpaksa ditanggung oleh istri kita. Sepatutnya suami pun kena memikirkan keadaan si istri. Sebab tu mahar itu merupakan satu yang wajib. Adapun yang uang adat ini tidak ada di dalam Islam. Tentang dia punya perkahwinan tidak dikira zina di ketua kampung. Tetap sah, bukan dikira zina. Cuma tidak rasmi. Jadi perlukan pendaftaran jabatan agama. Kena daftar juga untuk kemaslahatan anak yang akan lahir. Kalau tidak didaftarkan, nanti anak yang akan lahir jadi masalah. Anda dapat ini surat beranda. Banyak masalah sekarang yang timbul macam begitu. Kawin siri, kawin kampung. Jadi jangan cuba-cuba kawin kampung. Kenapa mau kawin kampung? Masalahnya kawin ini mendaftar untuk kampung. Oh ya enggak? Kalau itu jabatan agama apa sama kan kawin secara resmi tidak ada masalah. Kalau sudah sama-sama ini kedua belah pihak disetujui, ini tidak masalah. Jadi kalau kita kawin kampung ini banyak dia punya kerumitan, kesusahan. Bukan saja menimbulkan masalah kepada kedua-dua nanti, tapi kepada anak zurid mereka akan datang susah. Jadi ya. Ya, alhamdulillah, terima kasih Al-Fadil Ustaz. Kita pun telah mencapai 1 jam lebih sedikit. Jadi kepada soalan-soalan yang belum lagi di DPD diutarakan pada malam ini, diharap bersabar. Jadi Ustaz, saya tertarik dengan soalan-soalan 1, 2, 3 karena ada Ustaz yang tertariklah dalam dunia sekarang ini. Kadang-kadang ini rumah tangga Ustaz, kadang-kadang dalam keadaan miskin pun kadang-kadang ada berlaku ini cerai-berai ini Ustaz. Bolehkah Ustaz untuk memberi kesimpulan pada malam ini, untuk memberi panduan kepada muslimin dan muslimat, kepada semua di kampung ini yang ini, untuk kesimpulan pada malam ini Ustaz, daripada yang ini hal-hal rumah tangga ini sekejap sudah kawin mau bicara ini Ustaz, untuk memberi kesimpulan dari Ustaz lah, supaya kita ini sedar lah kan. Kadang-kadang kita ini tidak tahu jawaban Ustaz. Kadang-kadang dalam dunia sekarang ini apa suami orang lain mau, kita pun mau. Jadi ada tanda-tanda yang terpengaruh daripada rumah tangga jiran kita Ustaz. Jadi untuk itu Ustaz, kita bolehlah sedikit kesimpulan lah untuk memberi panduan kepada suami istri Ustaz. Terus segala waktunya pas silakan. Perlu kita ingat bahawa pembinaan rumah tangga di dalam Islam ini merupakan satu yang baik dan amat digalakkan di dalam Islam. Artinya bila kita kawin ini, kita telah menyempurnakan sebagian daripada kita punya iman. Tapi harus kita jauh tahu juga apa itu maksud perkawinan sebenarnya di dalam Islam. Jangan kita bila kawin nanti kita anggap suami kita itu mampu untuk memberikan segala-galanya kepada kita. Kita harus paham keadaan suami kita. Sebagai seorang istri, dia harus paham keadaan suami dia. Dan suami juga harus paham keadaan si istri. Si istri jangan meminta sesuatu yang di luar daripada kemampuan suami dia. Tujuan perkawinan ini dinyatakan Allah SWT dalam surat Rum ayat yang ke-21. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Yang mana di dalam ayat ini Allah SWT mengatakan antara tanda-tanda kebesaran Allah SWT ialah dia menjadikan bagi kamu itu pasangan-pasangan kamu. Artinya laki-laki ada perempuan adalah laki-laki, dan menjadikan kamu itu wa ja'ala bainakum mawaddah rahmah sebagai sifat yang berkasih sayang dan saling bertolak ansur di dalam kehidupan.
kita faham bila kita kahwin, isteri kita ni tidak sempurna. Isteri kita tidak sempurna, mungkin ada kekurangan dan sebagainya. Itu sifat sebagai manusia. Begitu juga dengan si suami, ada kekurangan. Jadi kelebihan yang ada pada si isteri, kelebihan yang ada pada si suami, inilah yang sepatutnya disatukan untuk melancarkan kehidupan ini. Jangan kita ambil yang kekurangan ini kita ketepikan. Kita cuba untuk saling menyempurnakan antara satu dengan yang lain. Jangan bila kita menghadapi kesusahan, itulah abang dulu mau kawin sama aku. Sekarang kan aku minta kan abang dah dapat. Macam-macam cakap pula. Kalau si isteri pula, itulah kau. Aku ingat kau dulu ni pandai masak nasi. Rupanya tak pandai masak nasi kau. Jadi macam ini jadi masalah bagi kita. Artinya saling kita menolong di antara satu dengan yang lain, suami dan isteri ini. Ialah kata Ustaz, kita ni dijadikan tak sempurna. Jadi untuk menyempurnakan kita harus saling mengerti, faham, memahami di antara satu dengan yang lain. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Isteri kamu adalah pakaian bagi kamu, kamu adalah pakaian bagi isteri kamu. Artinya kita saling melengkapi untuk kampung. Jadi apa-apa pun kesusahan di dalam kehidupan ini, kita sudah menjadi suami isteri, sama-sama tanggung. Jangan biarkan suami kita menanggung sendiri, memikirkan, fikirlah apa bang, itu kau punya hal, aku tidak ada halnya. Isteri kita pula, fikirlah kau, itu kau punya hal, aku tidak punya. Sama-sama tanggung jawab. Apa yang suami alami, isteri kena tolong sama memberikan pendapat. Apa yang isteri alami, suami kena memberikan pendapat. Jangan berselisih. Kalau kita berselisih ini, kita tidak dapat apa di dalam rumah tangga. Malahan kalau kita bergaduh ini, rahmat tidak akan masuk ke dalam rumah kita. Tapi kalau kita sentiasa saling bekerjasama, saling memahami, saling mewujudkan rasa kasih sayang, insya-Allah rumah tangga kita akan menjadi aman ini ketua. Alhamdulillah. Yalah, Ustaz, kita akan bersyukur lah Ustaz. Ya. Jadi oleh itu Ustaz, kita sebagai penutup untuk pada malam ini, untuk doa penutup Ustaz, supaya kita diberkati pada malam ini, pada malam Jumat, malam segala penghulu. Persilakan Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma ij'alna mimman yastami'una al-qawl fayattabi'una ahsanahu. Ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Allahumma inna nas'aluka an tahima wujuhana 'ala an-nar. Allahumma tahhir buyutana min al-haram. Tahhir mujtama'atina min al-munkarat. Allahumma ij'alna jami'an amirin bil ma'ruf nahin 'anil munkar. Allahumma waffiqna jami'an lil amri bil ma'ruf wan nahi 'anil munkar. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrah ilayna al-kufra wal fusuqa wal 'isyan. Allahumma la 'isha illa al-akhirah. اللهم أعنا على هذا الحرام على بأم وتم وأعنا على ذلك إنك على كل شيء قدير. اللهم رد إليك مجتمعات المسلمين ردا جميلا. صلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. Alhamdulillah ya Rabbil Alamin. Amin. Sebelum kita penutup Ustaz, sekali lagi Muslimin dan Muslimat, kami bersiaran pada malam ini, yaitu siaran FB daripada kampung Surau, Kampung Lunuk, Kampung Sendil, di mana pada ketika ini kami pun ala-ala sekiranya ada kemampuan untuk menyumbang ini orang bilang sekadar yang adalah kami punya perancangan kami ini, yaitu membuat sekolah tapis di Kampung Sendil ini. Jadi saya apapun harta yang kalian infakkan, maka Allah pasti akan menggantikannya, dan Dia adalah sebaik-baik pemberi rezeki. Saya bagi pihak penganjur merakamkan berbanyak-banyak ribuan terima kasih kepada Al-Ustaz Al-Fadil Tuan Haji Dr. Muhammad Ali Abdullah, yaitu Timbalan Mufti Negeri Sabah, dan Jatuan Kuasa Juru Teknik Media yang telah dari petang hingga ke hari ini.
kaum wanita dan belia-belia untuk persiapan pada majelis ilmu pada malam ini. Kami mohon maaf jika ada soalan-soalan yang belum lagi disiarkan tanyalah Ustaz, kita akan bawakan minggu hadapan. Sesungguhnya kesempurnaan itu adalah datangnya dari Allah. Kekurangan dan kesilapan itu adalah datangnya daripada saya sendiri. Oleh itu salah dan silap mohon dimaafkan. Saya sudahi dengan wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian dan terima kasih.